ke neli ke kakai hon mati. Lo kaporhe isi ta mantu ni 1330, Anke 1350. Ahut pen ke last ke Karbi kitchen si klempo Karbi. Ahan si Guwahati along chojorpo pusi neli lake silang rap. Anke la Sarthe Phangcho along le ta neli lok si keklem si poisa pidun. Lakh pho bak do. Last ke ukil a fees he. Alang tong vang vanglo. O sir, ukil a fees pinanglang pusi, 50,000 nanglang sir pusi neli pidunlo 50,000. Anke dak vangpo Karbi Anglong vangpo de panang ton po kali. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang akehai pen neliphan jasemet akoi nangpiponlo, akoi nangpipon abang jasemet akethenei abang ke Sarthe Phangcho alongle a case kachedan bom ahut neli men ensi na neli rideng along lakh pho lapen aphi 50,000 atangka nangpidunlo pusi alangli rat athengno jailo. Seta kechengsi alam abang lalo, alangli CEM rat aphan kapamanghu kangtung abang lahelo. Chesong bom esek sitame la Ingti sangho abang ke nelong pensi tangka ponbom, lasi lake kachesong ke athak kachepeklang chot pusi alangli rat aphan abang pamanghu ingtunglo. Seta neli kechengsi alam kethan kangtung ke lahelo. CEM neliphan akoi nangkipi sonni sonthom do, la sonni sonthom do-an ta lake 2016 aphrang alam kechengsi rat atum la kachini klardak nangpo. Lapen neli kachesong aklam along kesundun ke 2016 aphi. Lapen party mantu pen along kecheng pulo tangte lake 2019, 2019 pen pini arni ansi laso party alongsi dobomlo. Lasi non Sarthe Phangcho alongle a case alam chethan damlonang. Sarthe Phangcho alongle a case kehai ke Guwahati High Court along kehai ke lake 2013, 2013. Lasi neli pulo labangso a case 2013 si kehai pulo tangte halaso aningkan amat le case ipi ke kaliveklo ke lake, laso aphrang po, lasi 2010 lo ma, 11 lo ma, 2010-11 alom lamsi Guwahati High Court along ke lake case kelepo. Pulo tangte halaso ahut non kikhi bom a CEM konatlo kedo ke? Alangli kedo ke Congress alongsi kedo. Lapen CEM ta kalilang. Alangli ke kopine EM arpusi khibom langbon neli kachini ateng ke. Anke halaso ahut ke neli ke college lo charlibom arta lang, higher secondary lone mate higher secondary pass chit pone laso arta si dolang. Pulo tangte neli haladak Guwahati GGKSA along ta neli arpu akethe dengdun pen song kejaponji pu halaso ajakong lapen arta ta kalilang. Hadak neli pen arta ke-ong atum lapen senior atum dolang. Lasi haladak Guwahati a case nanglelo pu pen ke GGKSA pen dak laso case otdunji pusita lake akleng atumsi otdunpo, alanglitumsi lake dak cherapdunpo. Pulo tangte tangka le pidun sita hala senior atum arideng si pipo. Neli rideng kopi aphanlo pipo ke, athe neli a case along ke otdunji aphan, kerapdunji aphan laso ajakong ke neli along ke avelang, neli ke aphi dun pen kacherapdun laso arta anvelang. Lasi akoi kipi abang ta lake chekeng ke pinlo. Lasi laso lakh pho lapen laso 50,000 nangkipidun pu angthek paklangnon pulo ke, kechengsi alam abang ke. Laso alam klar ke ahokpet ke neli le kepinang kali, lake CEM si laso alam klar ke chipinang lake. Kechengsi alamlo. Lapen adunthu neli kipu angtung abang ke CEM non lam klar chipivek nang alangli. Neli ta pu nangkokpo. Alangli lam chobaipik. Lam chobaipik lapen chongthuipik pu neli dopiklo ason ason, tame laso angbong pen eson neli kaningje angtung abang lahelo. 2019, 2019 aningkan Dongkamukam High School a Golden Jubilee lo mate Sertalin aningkan lo. Amat Arkoi achiklo 23 pusi neli ning do. Halaso arni alangli CEM Tuliram Ronghang akehai kaningje abang lahelo. Laso Dongkamukam High School adon ri do, la Golden Jubilee adon ri pu do ho. Golden Jubilee a gate ke alangli methang charlivek a school lo la. Dak pensi matric ta kepass lo pusi alangli chipulo. Lasi alangli kachinghon pen, aning kachingsam pen ladak Golden Jubilee a gate selam do, alangli methang jongjung akhi pen pu. Hadak a plate along ta donated by Tuliram Ronghang pusi do. Seta kopilo ma klemthu abang ke, alangli jongjung akhi pensi cherapdunveklo pu ningjedet aphi abang ke, keklemthu abang ke Karbi Anglong Autonomous Council akhi Matangte rat akhi along pen, rat atangka along pen lakh 15 alangli santhuphlut. Alangli methang kacharlivek a-school alongsi chingthokplak pulotangte lapuson amonit kopu-an chobai thekji ma pu abangke ilitum lakha dam unlo lake. Ko-an chobai un ma? Athema alangli kacharlivek a-school lo lake. Ladaksi alangli matric kepass, ladak pensi ketheklo. Lapen ladak pensi alangli non political a-career ta dak pensi nangkecheng pusi alanglisi chipulo. Halaso adim alongsi chingthokplak hai pulotangte anpare ko-an chobai hai ma, ko-an chongthui hai ma, rat aphan ko-an pisung hai ma, laso amonit aphan nanglitum rat le lake lakha detnon neli puji ke. Laisi lo. Lapen neli soder ahut haladak Dimapur ICU along neli chelangbom ahut sitame halaso ahut ta neli jirpo atum aphan alangli phone nanglosi ne tangka nanglo-etlo de pu alangli lam chobaidetlo laso ahut ta. Amat aphi abangke alangliphan phone lo pen arjulo, nangli tangka nanglo pulotangte laso transaction details pu dui online nangkelo angthek nangpeklangtha pulo, avedetlo. Jo lapuson ta alangli klem. Ha komane keso ke-un-e ahut ta lapuson klem. Sitame birta nangke-endun apot neli chorolo. Birta nangke-endun thek apot chorolo, keso ke-un-e ahut abangke alangli song dhorom alam mathathe pin pen birta en apot abangke lake chorolo. Sita lapuson tangka maha alam pen dak angbong nangkejokdun abang lake memedetlo pusi neli puji. Jo lapuson. Lapen kacharli ahut, lo charli ahut ta 10,000, 15 pini rapdunlo pusi pu. Sita neli laso lahai ke chodeng longle. Neli kipubomlo, neli kacharli esek, dak school charli esek, college charli esek sitame neli kacharli vongji alo kitap kachonam aphan lapen neli hostel kedoji aphan ke neliphan hem pen nangpisungse ason kaprek kopine gari motor mesen mesen ape ri kenam aphan avedet tahai mene sita kacharli aphan nangpatikuk ke neliphan hem pen. Lasi laheihui apap alangli chinghor nangji pusi neli pini labangso achetai pen ta ningjelo. Lapen Sarthe Phangcho alangli pini ta reng-etlang, pini arni ta ilitum angbongsi dolang, ingtangkringlang. Alangliphan arjudam te chinipo. Alangli laso case kachedan esek sitame CEM along pen ke sikai isi ta rapdunde. Alangli methang jongjong akhi pensi alangli chepa-iksi. Amethang alongle phelang chepadoidet pensi laso case, laso alongle kachepajokthuji aphan kachedan thunang. Lapen CEM pen ke kerapdunji kali, neli pini labangso achetai pen ningje nangkokpo, kacherapdunji kali si kopiloma. 2013 aningkan a case haidet pen komantu le eviction keklem ke? 2024. Pulotangte dak ke ningkan 12 adak keding, lapu-an ajak keding kopilo klem ke? A case hai-etlo pulotangte 2013 aningkan amat eviction klemphinot. Nangli kipu ke tangka cherapdun pusi pu ke di, CEM ake hai pu ke. Nangli cherapdun ingtungpiklo pulotangte a case haidet aphi nangli kopi apotlo eviction klemphitphit ke? Klem ingtungte nangli, nangli cherapdun ingtungte ahokpet ke. Laso apotsi nangli eviction klemphitphitdet. Eviction keklemthu komantulo, rat chehangjo, rat thurpak, aphong aphong kachesong. Laso aphisi chun mati. Non kikhibom a MP Amarsing Tisso alangliphan ta neli chingkidampiklo, labangso alu ta paklangdamlo, jo a case hai-etlo jo. Non nanglitum keklem nangji ke eviction anvetlo pu. Laso alam alangliphan kethandam ke longle alam ke lake apor enpik pu nangkethak. La non kikhibom laso anghoi pen aphrang abang, halaso anghoi jutkok ta laso eviction chunche le chunche. Non puthot alangli EM nangmanthulo, MP ta nangmanthulo, non ansi laso abang nangkechunthu jo. Hala aphrang abang jutkok jutsoplo, tapi chunche. Lasi pini rat atum ta lake klardak nangpo. Labangso non a CEM Sarthe Phangcho aphan kacherapdun kangtungvek abangphu ma? Kacherapdun kangtungvek abangphu pulotangte kopi apotsi 2013 a case haidet pen eviction ke la 24 ningkan 12 aphi nangklemronglo pu abang ke arju nangkok alangliphan. Jo lahaihui helo. Lasi CEM pen non lahai komane komane aphan tangka maha pini rapdun tangho ja tangho pu alam pen abang ke rat ke lake manghuhedet nangji pu abangsi neli ahin pen abang ke chiningrikpo. Lapen non alangli akoi kipi alam an ke lake 2016 aningkan pen ha aphrang, ha 2009, 10, 12 alamsi la van varet. Lake kachesong pen thang akacherap ta ave, lahelo kachini nang abangke.